Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ. Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Pacchimājanatānukampamānasā. Pacchimājanatānukampamānasā. Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīci Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ sabbabuddhānaṃ namakāraṃ karoma se. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho appaṭipuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, Sikhī sabbahito satthā, Vessabhū sukhadāyako. Kakusandho satyavāho, Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno, Gotamo sakyapuṅgavo ti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yathāpi selā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nippothentā catuddisā, evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse, na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā, na cāpi mantayuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamaddano, buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, adaliddoti taṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ, anuyujjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe Sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajātī ramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇḍito, okā anokamāgamma viveke yattha dūramaṃ. Tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā rogapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yathāhave pātubhavanti dhammā ātāpino jāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yathāhave pātubhavanti dhammā ātāpino jāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yathāhave pātubhavanti dhammā ātāpino jāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃ suparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆ พระองค์ มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มีหลวงปู่ปาน หลวงพ่อพระราชพรหมยาน และผู้มีพระคุณทุกท่าน ท่านปู่ท่านย่า ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ และบริวาร และท่านหมอชีวก กมลภัทร เป็นที่สุด ขอบารมีท่านทั้งหลาย โปรดอภิบาลรักษา ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล ให้หายจากอาการอาพาธ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยไวเทอญ Idaṃ puññaphalaṃ ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ตั้งแต่ต้น จนถึงโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi.